Nyob zoo na, hnub no peb mus ntaus ntses na, peb mus ntaus ntses pem lub pas dej no na. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nej sawv daws tuaj caum peb na, tuaj caum nrog peb ntaus ntses na, saib puas mag os. Saib puas mag yawm. Ua zoo ntsis ntses tuam qeej koj ntxeev tiaj ko. Hnub no peb mus ntaus ntses na, hnub no los los nag peb ua tsis tau teb no peb mus ntaus ntses tab mas. Yog peb mus no txes txog pem no ho tshav ntuj qhov chaw thiab puas mag ib tug li na. Dawb vog sub ne. Ua cas pom ntses li. Ne tej tus loj kawg li dhia pis poog li. No na, nej sawv daws caum kuv na ib chim kuv ntaus ntses saib puas mag tso. Kuv yuav mus ntaus vas lawm na. Saib mag no ces kuv li thaij rau peb sawv daws saib ua qab na. Peb mus ntaus ntses los tsam no peb yuav ua ntses qaub noj. Noj ntses qaub thiab noj xyuab qaub na, kwv tij phooj ywg nej puas noj li, nyiam noj li no thiab os. Peb ces peb nyiam noj li no na, peb nyiam noj ntses qaub thiab xyuab qaub no ua xyaw paj tsawb na. Ua xyaw paj tsawb no tsuas muab cov los ua xeeb no coj los tuav xyaw rau hauv thiab. Tuav li cas ces yog tseem muab ci tom qhov cub tom na thiab tseem muab cov no coj los tso no es muab Koj niam ci los theem os. Kwv tij phooj ywg, ua sawv khoom ko tsuj los. Tsis muaj, tsis muaj, tsis muaj, tsis muaj, tsis muaj, tsis muaj. Caw ib tsoom phooj ywg tuaj nrog peb noj ntses qaub na. Cov no na peb noj li no noj ntag na. Yuav muab cov txiv nyuj mis no coj los hlais, muab tsuav mos mos coj los xyaw cov qaub no ua qaub noj na, cov kas ntses na. Cov ko mas tsis tau noj zawv tab sis mas tsis xem xem os. Hnub no peb mus ntaus ntses los no npaum li no xwb os, noj ntses qaub na. Caw ib tsoom phooj ywg sawv daws tuaj nrog peb noj ntses os. Peb noj ntses qaub kab tshab, lawv ntaus ntses hab uas xyuab qaub cov no yog xyuab qaub xwb os. Muaj ntsuag thiab, ua ob peb tus ci thiab cov paj qaub, xyuab thiab ntses sib xyaw daws qaub. Ho cawv, ho cawv mas cawv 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 cawv. Haus cawv ntxuag nqaij ntses qaub kom lom zem lawm. Muaj dag muaj zog lawm. Koj tsis tuaj sab tom no los koj tuaj koj na. Koj puas haus cawv na? Muaj ib txwm tawg koj, tim lub phiab tim saum tim ko, tim lub tawm ntsuab ntsuab lawm. Koj lub Hmoob tas pas yog. No na, noj ntses os, noj ntses ci, ntsib cov quav si no. No ho muab cov uas nplooj cev no coj los ntsw nrog quav si thiab. Hla li qab, noj ntsw no mas hla li qab li peb Hmoob noj mas hla li qab. No qaub cov hluas. Yog qaub no. Noj xyuab qaub. Peb noj qaub os. Thawj li tau tus xyuab no tiag. Cov qaub tsis muaj ceem. Tau. Cas Nej puas los ntxaij xu mas? Ntxaij yuav, ntxaij yuav ib moos cawv tuaj no ka. Qhov no koj nkag taub dum 70 tej os. Tsis de cov laus, de cov mos mos. Noj qab tiag cov hluas noj noj. De cov laus noj haj li, haj muaj ntsis xeem zog, ntxhib zog. Noj raws cov kas ntses quav iab. Qab ntawd, covid ntawd.